rong mongwe ahawara long government atumpen monsam kachetok song trok risim kang tangke ora songa tumapan karcho asai kedeng pon langpher uttor phanglong petalong ta peace accord close 2.3 aputhak sotak pen ke khamke dun tip jiaphan APSLC asong turpaksi ingtang rak pen kache song asai kedeng pon Patumi rong mongwe ahawara long government atumpen Karbi monsam lamdon kachetok asong song trok risim kang tangke ora songa tumapan karcho asai kedeng pon Patumi prenify inquire po arni lakha kre troxis socheng dhenta constituency angkang rong mongwe ahawara long government atumpen monsam kachetok song trok risim kang tangke oda songa tumapan karcho arni kapaman pon labangso karcho ameya long ruwesing be mei kondak ponsi kecheng pen ki judan mei chari ponji aphan pura dorsing tramsa KSYF abidisa raphansi arpu pekponlo Patumi bangso karcho ameya long song trok aparim KLNLF PDCK KPLTM KPLTR UPLA KPLT ceasefire asongja po atumapan cheng chong muri pongsi jamblia thon hei hui pensi manping pen into marni ponno bangso karcho ameya long alohi aman pen kachitong dun lake aparim EM Karbiang long autonomous council Mohen Be Karbi Lamet Ame Rongagora aro Biren Be Sangpi Komara Teron Pi Lakha Kre Troxis Socheng Thenta constituency BJP in charge atumpen chenglok ongtung alohi atum chetong dun lapen bangso ameya long song trok monsam kachetok abangphu lake mensing pramsa chairman KPLTM PDCK vice chairman Kongkat Teron KPLTR joint secretary longing Teron atumpen chenglok ongdung risim ke oratum chetong dun Patumi bangso amealong bangsuri ke thom sose araratum song trok asong atum karbia khea pharman monsam kachetok pi aputhak ningkang sam chepeklang donsi ali racham pidon Patumi labangso amela ke jasmet karbi student and youth front mate thihek pen KSYF lapen socheng dhenta development council mate thihek pen SDC asong atum chepatir pi ponsi karbi monsam lamdon kachetok risim kang tangke ot song trok atum aphan karcho asai kedeng pon Pini ladak ame aputhak nang lihin pen thihek pen isong soni lam nang tan kang tha kupi posi pini ladak me ke padupon malaan suri arat kecitong ini ke budaya ini ke niltum supeng henta arat ke ini karani athe ladak ilitum Karbiang lo farman anpar setame ladak ilitum si chini lo damtang la tum pisum ko an lo nes habit do bomoji setami song trok ton senil tu make megang no si khelong hom lo kita ya noi pini rat atum monsam kar ipen pini lang itu rat kacunungri pen rat ningkam titilo rat kacunungri ateng ben alang itu monsam farman di ini litum Hello, Mr. D. Pick up your phone is ringing. Lamdon setami chitok lo lamdon setami belek political party bendang lo penan tumai pulo athe assessment kisuman negative assessment ki pipen dar bhan isi pachi lisai hom to khelo lo chitani tumke inside pamelo Hello, Mr. D. Pick up your phone is ringing. Hello, Mr. negative assessment pen chok che positively tari lang nahi positive assessment khelong lo labang so lam ton mesen asmen itum khelong lo lapen kini damtang itum khelong lo mati congress sarkar do dhu Karbiang long ke ape party na news tin da pini hanti jojo kadi bahar bisi tu mana pulo sudah pini labang so government ben itu mesen initiative ke ena joini ben pini ilitu malong monsam abirta sinanjak long song trok tu ben historic lagi song trok tu ben pini lamdon tu toklong pini akai CM tuliram rong ha kabori joini ben lagi itu mamsin na theglong da lasialang li phan choro eknanji laben alang li leadership pensi Pini mukibang je por sitame ilitu malong owe kimitum isi mesen isi abar salom jathe thelong lo non labang so lam dong ta kichali abar sai pipi lagi ilitu mamtin chi ningkaro mensi pini ladani tum socheng dhanta long ta prai bang trokep ne la song long difference song long la song trok long ki klem bang putum do la sini tu chopong pini nang ni tum la ladak organize ke Sucheng Henta Development Council of KSYF tum si organize panik ma. Tela KSYF long secretary president ke kumatik lo.
केस वाइल बंगाल तो चिनी लो लगे सिगे जनरल सेक्रेटरी के सोलो काम चलो प्रिस्माई फु बंगे लॉन्जिंग terang lo di bang advisor nang li bang advisor nang li men bang dilimen dorsing konsa oke nang li pini son bag la dak chini mane kachunir ka tu lalo ili tum homosti sungong chot lo sung ate no le tum central committee mi kachimi khara teng ben nili tum akha warti na dam lo forcing ma thoi normal so pen dang lok the dom ka to ko polo solang so nda inglong ko na si dolang ma panin dam lam lo ada ben tum rat ben kachi ti thal long pen thek long mangala lo so cheng den tara su pi khanja pening ning kan bong si so cheng den ta long so alo tum kes mine pregnant na kiso pen long si towar ka wi pen bang ner ke ba bang phithi elo la an ning du ke un elo balang lo itum cicak ana cicak lo non mage la so cicak nang ne lo balang lo la si kisung pen jok nang ko kiwang ji la pen kiwang ji 2022 abang ke ini tum candidate chance un vek nang ko balang lo la sia jar bi di benoi ini tum non beta ben candidate chance na ko ate ningka ko isibet puriar phan lang elo tum na kira boni tum chini dak lo klang dak lo la si un elo asi ilitum ke SYF la pe socheng dhenta development council pen katok pe socheng dhenta ara phan chuni lo tum song ji punang ne dharmo ji punang ne itum belak difference alame tum tak chil isai na ne itum isiba le janda lo socheng dhenta ara jok na pok isum pen Karbi Anglong dhenta khat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live Langpher constituency hawar uttor Phanglongpet alongta Karbi Peace Accord Clause 2.3 aputhak sotak pen ke khamkhe dun thipji aphan All Party Hills Leaders Conference mate thi hek pen APHLC ratchari asong thurpaksi ingtangrak pen kache songasai kedengpon Karbi Anglong Autonomous Council asiyam Tuliram Ronghang ke Japon Chitini Phai Pri Arni KLNLF KPLTM KPLTR KPLTW pen Chenglok PDCK mate Risim Kang Tang ke ot song thok atum lapen Assam government lapen Central government angbong New Delhi along Karbi Monsam alam don mate Karbi Peace Accord amen pen alam don kachetok clause number 2.3 ang dengalong ke tokang 10 seat open for all category mate India adat pi angkang kedon akhe atum aphanta Karbi Anglong Autonomous Council along Inghoi Kangni Dun Longji Awasai Inghoi Cap Mate 10 seat Aparma Inghap Ingpu Plin seat Towar Thowang Lopu Lamdon along Ketok Ponderajok Karbi Anglong Kap Phiri Mimi Lapen Kivir Daji Ang Dokok Teklong si Karbi Anglong Arat Thur Pak Pen Kache Song Amedi Kangthur Ponbom Aporahut Langphera Habar Uttor Phanglong Pet Along Ta Ke Ongdung Arat Chingrum si Metheng Tom Armu Chejeng Pensi 6 Schedule Long Live Tribal Unity Long Live APSLC Long Live JI Kathar Long Live Hemprek Long Litik Nitum Sangsi ke hang kasarlang ase angtong Phanglong Pet ahabar par omplupsi ingtang rakpen kache songasai kedengpon la sojok Langpher local MSC Ramsing Timung aphan pathirik tet anpinlo Karbi Anglong Autonomous Council asiyam Tuliram Ronghang Monsam lapen kaching tur mate Peace and Development amen pen rat amepi along tin alam the ke jai atengke Karbi Peace Accord clause number 2.3 ang deng along ketok 10 seat open for all aputa ka phiri nangji thangna tawi athe 10 seat along ta Karbi mate ST atumta election tur dunlongji pu aputa CM aphan APSLC asong atoma hinpen lamthe karjupon lapuhenlo kecheng si karjualam the puhenlo kiramtang election ahut Kopili constituency along ta Karbi mate ST atumta election thurdunlo bonta Pawan Kumar Rai hairong pipotlo adun thu karjutholam the Bokajan constituency along ta M Dhekial Phukonsi hairong pipotlo lapen ke thom karjuthu abangke puhenlo Deopani constituency along ta Mukut Mohantosi hairong pipotlo lapen Free Angdeng karjuthu alam thela puhenlo Langhin constituency along ta Karbi hai unjima lapen Pho Angdeng karjualam the puhenlo Dhonsiri constituency along ta Karbi candidate hailoma 10 seat open for all jongsi implement that apilotangte Arni Sima Arni Sike Karbi Anglong Autonomous Council CM Anghoi Kangni Jike Komatne Chauhan Komatne Das Sharma Chaudhary Chakrabarti Mohammad Alauddin si Karbi Anglong Autonomous Council CM Nangmanwek Poputa All Party Hills Leaders Conference Asongja Puatum Lamthe Jaipon
labang so me along kachitong dun la ke APSLC tiripa me amepu IS retired JI Kathar pengchun bang kursing timung singhason amepu deuri terang pachithang chun bang ren sing terang APSLC difu LSC amepu deuri teron dihin chun bang Anthony timung langpher constituency APSLC amepu kongrongpi chun bang komol inghi lapen langpher phongsongpet ahabar thek reset lapen ke ongdung arat kachitong dun ame mesen pen lapen ingsamjin pen pachun pono SDC lo ngalang le asemi ke tang PCP ni chiting ni delo ban telang le hala bang da sina la pen li tuma CM IMP tum ngana adu sina nang tum APSLC tum ke lang e bong da nang tum rap thek thep usinon li tum hat amai lo tum ke jai pon solam la si APSLC tum ke PDR ni ta council la pen MP mele ta man melang Pulutang de komalo kerap nai ni tum da jong si MP MLA council CMM tum jong chupudi tum darap tegi lange bong kali karbi mate ing no maso tum hasin tum sakuri ta pilap jin tum ge nang tum maso lang tum son kini tum ge sakuri piere ha bihar ben kibang ta longle piere da tum tum kila son claim kle nang tum makaching hon ke karbi a ke fan kaching hon tum kali nang tang sige lak tu lo DC ke claim anta Assam government ko pima ke pu la solam si claim etki chief minister penching ki ti si kam ke claim ti DC atum ke la pot si DC fan che hodai de pulote la itum autonomous council ajak pong ta che hodai de po ituma CMEMMSC atum ang da ajak pong avelu mo ilitum le hai tu de sita itum da ajak pong nang pawe de po bang Assam government che right tip po la son jo ke plangi anke la bang so ka he no PIMOS along ilitum a CEM ta sohi dundet sohi hedat ason te messenger podlo ilitum a CEM sohi ke che pi mane alang li ke election ben si ke high CEM ke che plan ke di la si democracy wa teng lote alang li ilitum alar si sohi ke che pi dun lu Karbiang long ke doan arat alar si alang li sohi ke che pidun lo an ke tarmane ilitum anta che kroidun lo pulo jo long recap ta che jordet nai puta itum anta che kroidun lo pul autonomous state ta autonomous state abang ga phibi tu kokla autonomous council anta pawidet nang jipu itum ta che kroidun det lo la son che plang det an ke jong Karbi Anglong Manja Pen Momita Timung P report Biswanath Karbi Live